Абу ЖахӀил, оццул Делан мостагӀа, бусалба динан мостагӀа хилла волу мушрик, хӀокху уммат ФирӀавн хилла волу, Делан неӀалт хилла волу, Элчан, Ӏалайхиссалам, оццул дуьхьал хилла волу, ислам динах сийна цӀе йиллина волу Абу ЖахӀил. Иза цхьана шайн Ӏадатехь, шайн гӀиллакхашца веача, Пайхамар волчу, Ӏалайхиссалам, чу лелхар ду вай буьйсанна аьлча. ХӀун аьлла цо? Шен нах вовшахкхетта, буьйсанна баьрга тӀекхетта чу лелхий вей вай, Мухьаммад, аьлча. Шега веанчун тӀара эккхийтина цо шен доккха куьг, довва лерга тоьхна. И хӀун къамел ду хьан? Буьйсанна вай Мухьаммад мостагӀалла а лаьцна, вай цуьнан чу лилхича, цуьнан чохь зудабераш ма ду аьлла. Хаза хир вара ша зудаберашна юкъахь Ӏа Ӏий бохуьйтуш чу иккхина. Оццул кӀилло хета шуна ша? Яъни зударех эхь хетар дара шена. НеӀ ца тухуш, нехан чу ваха, зударех эхь хетар дара шена. Цу чохь цуьнан зуда а ю, цуьнан йижарий, яъни цуьнан йиша ма яц, цуьнан зуда а ю, цуьнан йоӀарий а бу. Цуьнан къоман йоӀарий ма бу уьш. Аса йоӀаршна хьалха хӀинца йоӀ кхералур ю, зударий кхеро, зударшца тӀом беш ву. КӀилло хеташ ма вац хьо ша. Ша цуьнга захӀиратан дӀа а кхайкхийна бахьа тӀом бийр бу, новкъа юккъехь. Амма до кӀелдӀаш хуьлу, чӀехьаш хуьлу, я чу лелхаш зударий кхерош, иштта пайда боцуш варш йоцу ма яц ша. Кхин шега и тайпа къамел дохьуш ва ма волу. Тахана дукхах болу вай мотт буьйцу бусалба бу бохучеран яц Абу ЖахӀил йолу боршалла.